I le suafa ma le malo o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa si ou atunuu pele, le atunuu tofi, le atunuu mamala. Aua e faigata oe ia te au. Aua o oe o le atunuu ua uma ona tofi tofa, o si ota lima foi e paia ai loto mata. Ae alo maia, si o tatou mua mei Matautusa, e ala i le tapuaiga a le upufou i lenei taeao. O le Alii, o le alofa fua ma le amiotonu ia. O lo tatou Atua, e alofa mutimutivale ia. E tausi e le Alii i e ua faigofie. Sa vaivai au, ona faaola mai lea o ia ia te au. Se o tatou tatalo. Le tolu tasi paia e, auina maia lou agaga paia se i taitoaluaina la matou sauniga a nei. Mai iu atu ai pea le viiga i lau afio, e faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, mai le Feagaiga Tuai, Kenese lona mataupu muamua, amata le faitau i le fuaiupu e 14, seia faagata mai lona fuaiupu e 19. Ae ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 16. Faafofoga maia i Afioga Paia o lo tatou Atua. Ona faia lea e le Atua o malamalama tetele e lua. O le malamalama tele e pule i le ao, ma le malamalama itiiti e pule i le po. Ona faia foi fetu. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma saga tumau pea ia te Ia ona lava viiga, nei seia atu i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu i lenei aso, e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa, o le ao ma le po, o le malamalama ma le pōliuli. Day and night. Light and dark. O le foafoaina o le lalolagi e le Atua Silisili Ese i le amataga. O le aso fa, na ia fai ai le lā, masina, ma fetu. Ma na tuueseeseina ai le ao ma le po. Po o le lā i le ao, a o le masina ma fetu i le afiafi ma le po. O le pupula mai o le lā i le ao, na te faamalamalamaina le lalolagi, a o feagai le tagata ma ona tiute fai, o le galue, ma iloa atu le itu ma le itu. Ma e le gata foi i lea, a o le lā foi na te aumaia le ola fou mo le tagata, ma le foafoaga a le Atua i le lalolagi e pei o meaola, laau aina, laau afu, laau toto, aemaise ai le vaitamini ma le soifua o le tagata ola. Ma ta'u mai le lalolagi, ua mavae atu le la, ua mavae atu le po, ua oo mai le malamalama, ua tatau ona tulai ma galue loa, ae aua le nofonofo ma le paiē. A oo mai foi le la le po, o le taimi e malōlō lelei ai le tino o le tagata mai galuega mamafa sa feagai ai, mai le ao, e ala i le moe ma tofa lelei. Atonu o le mafuaaga lea o le upu, galue manu o ao, auā a oo mai le po, ona malōlō lea. Samoa, tatou te iloa lelei le mafuaaga o le foafoaga a le Atua fuafua i le ao ma le po, po o le malamalama ma le pouliuli. Ae pau le itu e tatau ona tatou faatauaina, ia faaaoga ma le totoa, faaaoga ma le tatau, faaaoga lelei taimi ua tuuina mai e le Atua mo lo tatou soifua maloloina. O le lā o lo o faapea mai ai le Tusitala, o le malamalama tele na te faamalamalamaina le lalolagi atoa. O lona uiga, e leai se mea e toe lilo mai ai. A o le po, O le malamalama itiiti na te faamalamalamaina le faigamalologa a le atunuu. Auā lau silasila Samoa. O lea ua taumafai le po e sosofa le ao. O lea ua taumafai le malamalama itiiti na te pulea le malamalama tele. Ma taumafai e liliu fofoaga a le Atua Silisili Ese. E pei o le malamalama tele na aumai e le Atua mo oe ma au. E ala iā Iesu Keriso lona Alo pele e toatasi. Na ia aumaia le malamalama ma faasusulu ina ia ola oe ma au le tagata agasala. Ona o Iesu. Amene. Se o tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, le Atua o Samoa ma le lalolagi atoa. Ua faasifa tapuai lau fanau i lenei taeao. Se i o matou avatu le taulaga o le faafetai ma le faamanu. Ae se i o matou sula lou alofa ma lou agalelei faasoa ia i matou o lau fanau. Ua tuanai le pogisa ma ona faigata. Lea ua sulugia i matou i lou malamalama. O le taeao fou. O le aso fou. Malosi fou. Ola fou mai ia te oe. Auā o le aso a matou loto e faia pe ana le finagalo i ai lau afio. Ua manuia Samoa atoa. Faafetai i lau tausiga i le tino, aemaise o au meaalofa sasae i lo matou ola e ala i taleni, o agavaa, poto ma le atamai, o lo o faaaoga i ai le ola ma le soifua auauna e le gata i o matou aiga, a o lau feau ma lau galuega. Faafetai lou latalata mai pea i o matou tagata. E ui ina matou le manatua oe i le tele o taimi, faafetai lou Afioga Paia. Faafetai lou Agaga Paia. Ae sili, i le taulaga paia na saunia e lou Alo pele o Iesu Keriso mo le lalolagi agasala, ina ia magalo matou uma ma ia iloa ona sala muamua. Le Atua alofa e, o i matou lava o se fanau e le tonu, ma le sao i lo tatou va feagai ai. O o matou loto, o a matou amioga, o a matou faaiuga na le ogatasi ma lou finagalo, lo matou ola femoumouai, ma le iloa lau afio, o lo matou le faamaoni i so o se tiute, ae a lo moatou faamaualuluga ma le manatu faapito. O matou tatalo le Alii e faamagalo mai matou. Ia avea le maliu o lou Alo pele o Iesu Keriso i luga o le satauro, ia faamamaina ai i matou o lau fanau. Ia le Alii e, faamanuia mai iā Samoa atoa, i inei ma fafo atu. Faamanuia i atinae, o pisinisi, o taumafaiga uma aua se manuia o Samoa. Faamanuia i taitai o le Malo, taitai o Ekalesia taitasi, o alii ma faipule o afioaga, aemaise o aiga taitasi. Alofagia fanau aoga i lo latou ulufale ma le ulufafo, leoleo ma puipui le Alii e. Le tapuaiga a nai matua tausi, ia i ai lou agalelei. O e ua mamai, o e ua mafatia i faafitauli o le olaga nei, aemaise o le motusia o mafutaga ona o lau valaau paia, matou te tatalo, ia i ai o ao alofa ma lou aao faamafanafana. I lenei aso ma feau ma galuega tau amata, matou te lalafo i lau afio, faamamalu mai o aao alofa ia i matou uma. Tumau maia lou afio e manuia ai mea uma matou te faia. O la matou valaau e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.